Zoo siab tau txais tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg los koom nrog rau kuv xov xwm nyob rau sij hawm txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau sij hawm txuas ntxiv tom ntej ntawm no kuv yuav coj peb mus saib mloog rau xov xwm txog rau ntawm dej nyab nyob rau lub teb chaws Pakistan thiab nrog rau lub teb chaws India. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib mloog rau xov xwm nram qab ntawm no. Tsab xov xwm ua ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm ntawm tsev xov xwm BBC kuj tau muab tshaj tawm los mus rau hnub no hais tias, nyob rau hnub tim 15 los mus txog rau tam sim no nyob rau lub teb chaws Pakistan kuj yog muaj ntu luas nag loj dej nyab nyob rau ntau cheeb tsam heev, tsis hais nyob rau hauv nroog los sis nyob rau pem toj siab puav leej muaj dej los mus nyab toj pob npau los txhub niam txiv pej xeem vaj tse. Los mus rau tam sim no tsoom fwv cov tub kub phais lawv tau tshaj tawm los mus hais tias nyob rau thaum hnub tim 15 ntawd los mus rau tam sim no, muaj cov niam txiv pej xeem raug dej nyab tau ploj tuag mus lawm coob kawg yog li ntawm 334 leeg. Cov vaj tse raug toj pob dej nag kuav los mus txhub yog 74 lub. Dhau qhov ntawd los mus kuj tseem muaj cov tub ua lub hauj lwm los sis cov kub phais uas yog raug dej nyab puas tsuaj puas ntsoog lawm coob leej thiab. Qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no muaj yog li ntawm cuaj lub nroog raws li cov kub phais thiab nrog rau cov tub ua lub hauj lwm muaj cheeb tsam li ntawm 2000 leej tau tuaj mus pab tshawb nrhiav cov niam txiv pej xeem uas yog raug dej nyab los mus kuav av txhub vaj tse. Tsoom tub sab ntsuj huab cua nyob rau ntawm Pakistan lawv kuj tseem hais los mus ntxiv hais tias los mus rau tam sim no kuj tseem muaj ntu luas nag loj yuav mus txog rau hnub tim 21 nyob rau lub 8 hli 2025 no, tshwj xeeb yog nyob rau sab hnub poob tog pem toj ntawm lub teb chaws. Mas los rau tam sim no tsoom fwv lawv kuj muaj lus tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem muaj kev ceev faj nyob rau txhua lub sij hawm. Nyob rau ntau cheeb tsam uas nyob rau ntawm teb chaws Pakistan los mus rau tam sim no cov kub phais lawv kuj tau tuaj mus pab tshawb nrhiav cov niam txiv pej xeem nyob rau caij nyoog no pom tau tias kuj yog ib qho txog rau ntawm kev puas tsuaj los ntawm nag xob nag cua toj pob nphau nyob rau niaj hnub tam sim no. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv tom ntej ntawm no peb sib cog los mus saib me ntsis xov xwm nyob rau ntawm teb chaws India. Raws li xov xwm Reuters kuj tau tshaj tawm hais txog rau ntawm nag xob nag cua tau los nyob rau hnub tim 15 los mus rau tam sim no hauv lub teb chaws India. Lub teb chaws India thiab nrog rau lub teb chaws Pakistan ob lub teb chaws ntawm no muaj ciam dej ciam av ciam teb sib puab ua ke. Yog li ntawd lub teb chaws India raug teeb meem ces Pakistan kuj raug teeb meem ntawm nag xob nag cua yam nkaus. Xov xwm tau tshaj zaum no tau hais tias txij tim 15 los mus rau tam sim no ua rau muaj ntuj los nag loj heev nyob rau tog pem toj ntawm lub teb chaws India, nyob rau cheeb tsam ntawm Kashmir los mus rau ntawm lub xeev Khyber, lub nroog Tus Kuas, ua rau muaj cov niam txiv pej xeem tau tag txoj sia lawm li ntawm 280 leej, muaj cov raug mob coob leej, ho cov tau ploj los ntawm nag xob nag cua, toj pob kuav nphau, vaj tse pob txhub coob leej kawg nkaus nyob rau tam sim no. Nrog rau ua ke ntawd xov xwm hais tias tau muaj ib lub helicopter uas yog cov kub phais tau tuaj mus pab cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm cheeb tsam Kashmir ntawm ntug dej India. Mas lub helicopter ntawd kuj yog tau poob lawm thiab, mas ua rau muaj cov tub ua lub luag hauj lwm los sis yog cov kub phais nyob rau hauv muaj txog li ntawm tsib leeg uas yog tau poob nrog rau lub helicopter nyob rau zaum no lawm. Tsoom fwv coj nyob rau ntawm teb chaws India kuj tseem hais ntxiv hais tias nyob li ntawm kev ua lub luag hauj lwm nyob rau zaum no cov kub phais tuaj mus pab mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus txog rau ntawm nag xob nag cua, ua rau cov huab cua phem muaj cua loj heev, cov kub phais tsis tuaj yeem yuav mus pab tau cov niam txiv pej xeem nyob rau ntau cheeb tsam. Los rau tam sim no lub nyuam zos nyob rau saum roob hu tias Su City yog ib lub nyob rau ntawm lub roob lawv hu tias roob phu khaum Himalay. Cheeb tsam ntawm no yog ib lub me nyuam zos me nyob rau toj siab, tau muaj cov ploj tuag mus lawm yog li ntawm 60 leej, cov tau ploj lawm yog 80 leej. Cov kub phais, cov tub ua lub luag hauj lwm tseem mob siab nrhiav cov niam txiv pej xeem nyob rau cheeb tsam ntawm no. Los mus rau ib lub nyuam zos uas yog nyob rau kawg cheeb tsam ntawm hu tias Hindu, Mas kuj tseem muaj kev tshaj los mus hais tias cheeb tsam no yog cheeb tsam muaj cov niam txiv pej xeem nyob, es muaj cov pej xeem li ntawm 200 tawm leej kuj raug dej nyab kuav niam txiv pej xeem vaj tse nrog rau tej tsheb, tsis hais khoom siv khoom vaj khoom tsev puav leej raug dej nyab kuav mus lawm tag. Nyob rau cheeb tsam uas yog ntawm no, cov kub phais lawv tau tuaj mus pab cov niam txiv pej xeem thiab nrog rau cov tub ntoj ncig tsham teb tsham chaw los sis cov nav thooj thiauj li ntawm 4000 leej yog raug khuam nyob rau tom qhov chaw ntoj ncig tsham teb tsham chaw. Dua li ntawm kev puas tsuaj pab cov neeg ntawd lawm los mus rau ntau cheeb tsam tsis hais ntsa tau dej hlua taws xob puav leej raug teeb meem los ntawm tej nag xob nag cua no raug kev puas tsuaj loj kawg nkaus. Nyob rau ntawm nas nyos hab mus tis Sebas Salif nws kuj tau muaj lus tshaj tawm txog rau ntawm cov tub ntoj ncig tsham teb chaws tab tom raug teeb meem nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Nyob rau tam sim no tsoom fwv tau tuaj mus pab lawm, lawv ib co kuj yog tseem tsis tau pab kuj tshaj tawm kom muaj kev ceev faj nyob rau tam sim no. Nyob rau caij nyoog no pom tau hais tias lub teb chaws India thiab nrog rau lub teb chaws Pakistan kuj yog raug dej nyab loj kawg nkaus los mus rau tam sim no. Los mus rau lub caij ntuj nag no xwb twb tsis yog nyob rau ntau lub teb chaws ntiaj teb, nyob rau hauv lub teb chaws Nplog nrog rau lwm lub teb chaws, teb chaws Thaib nyob rau lub hli dhau los lawm, los puav leej raug dej nyab nyob rau thaum lub 7 hli los rau lub 8 hli no. Pom tau hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuj yog cov huab cua tau hloov pauv mus, mas muaj ntuj los nag loj dej nyab loj kawg nkaus nyob rau xyoo 2025 xyoo no. Yog li ntawd cov niam cov txiv tsis hais kev mus liaj mus teb sawv daws yuav tsum tau muaj kev ceev faj nyob rau lub caij ntuj nag no, tsam ho muaj ntuj los nag dej ho kuav pem tej toj siab toj roob hauv pes los mus, mus liaj mus teb ho hla tsis tau thiab sawv daws muaj kev ceev faj tom ntej no. Nyob rau ntawm xov xwm kuv tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib rau xov xwm tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.